ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋာန်၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantattha nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarattha yāva rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nisinno ṭhānaddhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarattha yāva rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nisinno ṭhānaddhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarattha yāva rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nisinno ṭhānaddhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarattha yāva rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nisinno ṭhānaddhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccattha yāva rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantarattha yāva rakkhatu.